Tarabasa Langherang PS along APHLC atum cheroktok amei kapaman pon. Akhoiputa polling station along ASDC rat chari asong pen mei paman pon. Karbi Longri Abirta kelang rapet arat do-an aphan kardom pajir-iklo, kardom. Non Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Sami Josephine Tissopi. Lasi non birta angton pen arju pon-ik sinang. APHLC long live! Long live, long live! J.I. Kathar long live! Long live, long live! Six. Jangmi niphai 29 arni anerlo porphai 11 ra chitim apor malom Phuloni constituency Langherang PS along APHLC atum pen cheroktok amei kapaman pon. Labangso amei along APHLC meiphu J.I. Kathar, APHLC Office Secretary Dipen Rongpi, Organizing Secretary Kursing Timung, Dhoniram Timung lapen APHLC along klembangphu bangphi atum chetongdun. Sixth Schedule pangtang nangma. APHLC pahai nangma. Pahai nang, pahai nang. APHLC pahai nangma. Pahai nang. Kuarphit lo. 1953 aningkan. Jakhong po 21 arni. Itum a CEM Khorsing Terang. Itum a chairman Satro Sing Teron, halabangso. Joysing Doloi itum ke member, halabangso. Alanglitum si, ilitum Karbi atum longle kacheron, patta kacheron a law, varphit. Amat Assamese atum. Non kevangji MAC kilik ahut APHLC atum pen kijumnei ta long 18 MAC constituency along haivekji. Lapen ke Loringthepi BJP ameipi along CEM Doctor Tuliram Ronghang Karbi Anglong Hemprek alamthe kejaidundedet aphuthak CEM aphan kipu varet ke chokchelo. Atheke BJP atum Hemprek hanghe pu chinilor ta rat atum si BJP aphan kapahailo ke. Lasi non kevangji MAC kilik ahut rat atum matha pame pensi vote jokdun nangpo pusi APHLC meiphu J.I. Kathar pherangke athengno ningjepon. Phuloni pen Sarhon Ingti, Karbi Longri Abirta. Kim tu chot le pu lake. Bang aphan peplak, bang aphan pejoi. Bang atum aphan dak kapevang thu muchotji aphan. Ne, Diphu Campus University along he lang matha he. Di, itum Karbi atum ke 5% vet kelongdun. Ante hala 95% osomar atum ke daklok si kevang thulo ke di. Apo ape atum ta daksi kedo thulo ke di. Bang longle ta daksi kecherai thupo ke ante. Lahelo. Tangte sir, non kevangji. Bang kadokave hai-et ta cheplang thek. Seta netum hai-etji pu ke tin abang ke, kachehisap bang 18 atum haivekji. Lapen dak Phuloni pen ke ilitum la Dhoniram Rongpi akehai helo a candidate. Dhoni a candidate dak pen ke. Sir, ante la patumi CEM pen Article 244A alam ningje tangte. La CEM ta ningjedundedet khangjanglo. Seta non ke ilitum CEM aphan ningjedundedet khangjang pura itum ke chopu ale ave. Election ahut si itum ningjedunri pu pu-etlo ke ante. BJP aphan pehaidetlo ke di. Ningjedunri pulo ke. Lahelo itum la election ahut chere peme peme si keklem nangji. Non ke CEM aphan putot varet ta ison abang chokchelo, nangtum si ningjedunri pu pu-etlo le. Ante BJP ke autonomous state ke pipe pu ke chinitang lorlo ke aphrang pen ta. Di, BJP ta pipe, Congress ta pipe, lake theklorlo ke. ASDC ajakong pangtang nangma? ASDC pahai nangma? ASDC pahai nangma? Hemprek longti. Jangmi niphai 29 arni lakha 25 Nilip MAC constituency kaparlo Akhoiputa polling station along ASDC rat chari asong pen mei paman pon. Khojen Ronghang pen kachepahemphu pon amei along ASDC Central Committee chunbang abarim CEM Jotson Bey, EM barim Singnot Kro, Kangthir Bey, rat asai klembangphu Sunil Tokbi lapen kaprek kethe kiding atum ta nangchetongdun. Lapen labangso amei along koson pensi ASDC atum ongdung pen chepahai pon thekjima pu labangso amei along chethan chepare pon. Neli pulo, neli thakonlo. Andolon klem ningje kam lo. BJP lo chechak lo ke. Chechak lo pute klem pinon. Lasi itum andolon klemkle. Hini itum andolon klemkle abang ke corona pulo jat pulo chere nangkok. Sorkar ta nangpulo nangchiri nai, nangtum monit cheparum longle. Jotson Bey pen kaningje pon ke, J.I. Kathar ke poklana aphan chot. Lapen ASDC aparty ke avelo pu kaningje lake angkur kave alamlo pusi ningje pon. Athe ASDC rat chari asong ke Election Commission of India along registration keklem tang pusi ningje pon. Lapen alanglitum pen kedamtang Karbi akhei apharman ASDC pen kachesong pon tang asai amo kachetong arat aphan than pon. Lapen non kevangji arni ASDC asong ansose kepangtang ponji aphan bidi sore chepachoi pon. Nilip pen Joysing Teron, Karbi Longri Abirta. Ak election a branch atum ta nangpile bom ASDC ke registered party. Ta non ke J.I. Kathar aphan pudamlo puta J.I. Kathar abang si NGO. Alang ke Election Commission along ke registration avelang. Lapen la-anchot ta kali. Nelitum ke avelo puta nelitum neli si chepidun bom. Hala ahoi Meghalaya aphan kepekji pu, kephlakji pu ta nelitum si ningje hai, J.I. Kathar ningje hai. Hala song thaksi non la Armed Forces Special Power Act. Halaso aputhak ta nelitum si ningje hai. Hadak ke J.I. Kathar ningje hai. Pi pulo alang ningje de, jongsi alang party kengtangpik, alang si party ahok pulote. Hala helo J.I. Kathar abang pudamji alam ke. Lapen alang chokche alang sakuri klem ahut, kechokche klemdetlo ne, kethekthelo ne, kechokche puta alang chokchelo lata, kethekthe amatsi pechokchedetlo puta alang chokche. Corruption pusi sonding haklo puta alang chokche, alang retirement det pen, asakuri jutkok pen, ningkan 10 alang pension atangka chelongledet nangji pi akam. Hala helo alang kechokche kethenailo, corrupted pule pune poklana pule puta choklo Karbi alam pen ke. Alang ke poklana. Neli pa pu kertang mene ba neli pu tungte seta pini ke alangli abang nangchor tukrok pusi neli ta ningje nangkoklo, alangli ke poklana. Poklana aphansi non ta la party akam keklem chot. Chobe choke po la kadokave po. Jene tene alang ke MP, MLA kopine son bak charvak lok thakji mene pu aphansi klem chot. Khei aphansi klem kali. Khei aphansi klem puta ahoi alam ta ningjedunpo. Armed Forces dak army aphan jakong pidet, ning hang ling pachenekji aphan jakong pidet abang ta lata ningjedun hai. Kata hala alangli ningje hai. Tangte sir, non adusi nangliphan karju alam lahelo. Nanglitum ASDC asong pen ladak Nilip along non MAC kepachedandunji aphan nanglitum pen kangvaitang lapuson dolo ma? Ticket kipi meme abang pu. Hala ke avelang, dak nelitum a district tin aphan ta aron peprek chet lo non phong ta. Simple chet nang pusi district tin aphansi nelitum la panel kangvaiji aphan, homosti tin pen ta candidate panel kangvaiji aphan district ahavar along non Bokajan a district pudo, Diphu, Hamren kadokave latum aphansi a committee sengsi peklem bomlang. Non laso abang Central Committee along a list nanglelelang. Hala nangledet aphi si la banghini adu tahai, bangthom ta do tahai panel along songbong pen nelitum Central Committee ahin pen ingvai pon. Sir, pini program along nangtum la pini joining program ta bisi keding pon lason do ma? Joining program abang ke dak joining pusi kepulo la, luma puji HSDC, Hill State Demand Council, CPIML along lo he. Alangtum ahin pen hadak nelitum ta chingki bomlo seta mo atum ta party le chipri nangji pu kali. Non ta kaselam thekthedetlo. Pen apar abang ta dak BJP atum si pulo development klempiklo pulo seta pini akejoi nai alam lo, Diphu along medical college hospital do. Medical college pusi kipu. Seta laso medical college along non anta jongholi chipindak seta keso dak tanglo puta dak lang an-e pupu. Dak lang an-e pusi mane aphan ke Dimapur refer po, ha Dimapur mane medical college aphan ta Dimapur Giant Hospital, hala ke private hospital, hala memuna pulote dak ka develop ason avelo. Lasi dak ke ASDC son ni son thom alam aphansi dak pini ke chingrumlo, ASDC chepangtangte pulote, andolon klemthuthe pulote, dak Hemprek ta longlelo, hoi ta rainelo, council ajakong ta ako chevanthunelo, angton alam dak do-etlo. Lasi dak ASDC ba KSA, KNCA, laso group atum mane kechepangtang pensi kachesong padothusi la kangbutang council ajakong anta kevan-etji aphan la kachesiklo lapen election hai nangpo, election hai nangpo ta rat ong nangpo ke. Laso aphansi kachesiklo lapen abang ke itum Hemprek kehang ta nangpivek nangji alamthe penang apot dak Hemprek nangpi nang. Atumi ta nelitum dun. Mane BJP Prime Minister kevang pulote dun me dunno pu alam ke avelo. Dunlo seta appointment hanglo. Appointment hanglo dak Karbi Anglong along vangvek ke alangli dak memorandum denglok ke konlo nangpo. Alang lam ningje tangdet pen minute 15 ta tang un mati. Netum ta kadokave atomo le thanji ke deke. Minute 1 minute 2 ta cholo pe pijurun lokpo. Ketoktang dolo sar. Apot nangtum si che mane kechak lo apot nangklem pinon pusi. Minute 1 minute 2 pensi jutkok-i. Seta alangli la-an ta apor chipi un-e. Lasi BJP angbong ta kola non Modi pen la Amit Shah abang heno muchot asonsi neli theklonglo personally. Alamthe ke hala Vajpayee ta Prime Minister lo seta hala nangchetong lapen arju peme lam arju peme. Lason thaksi hala Advani Home Minister, Deputy Prime Minister lo hala ta chetonglong. Lason thaksi hala ta lam arju peme. Autonomous State kosonlo ko benlo nangtum ko-anlo kenangji kadokave hala ta nang arju peme. Lasi non atum abang seta la-an ta Modi ta arju ingtungte, Amit Shah ta arju ingtungte, Hemprek kepiji ke aphi alam. Apotsi non la kachesong abang pangtangji aphansi polling station tin netum ta election le donon avenon seta election ta vanglote chepathudunpo ta election donon avenon ta party kepangtangthuji aphansi asong pangtang pen kachesong pangtangthuji aphansi non kam pangcheng. Tangte sir nanglitum aphan J I Kathar pen kipu pon ke ASDC asong. Pini abirta aphan si ington pon-iklo, dome thakme, kardom.